Tulips and daisies are your favorite flowers. I know it's kinda different, but I don't think that it matters. I tell you every day, you're so sweet when you talk and as pretty as a bouquet. I promise I'll be nice. I swear I'll treat you right. Well, come on, sit next to me. See my favorite color when I look into your eyes. Well, sometimes it's hard to see. Nice guys may finish last, but they always get the good girl. Hola, ¿cómo estás todos？ 大家好，我是 Genji。今天带大家来到 Olong 这个地方，海边。这个地方叫 Olong。之前我上传的影片都是在山上，然后今天带大家来看一下厄瓜多尔的海边。其实厄瓜多尔的海边，有很多很漂亮的海边，这里是其中一个。 然后这个海边，这个小村庄 Olong， 应该算是厄瓜多尔到目前最安全的地方吧。这里有重兵把守，因为这里住了一个大人物，就是我们的厄瓜多尔国家现任的总统，也是刚连任的总统Daniel Noboa。 然后带大家来看看这里的海边。今天星期日，所以人还算蛮多的，然后天气也很好。这里距离瓜亚基尔第二大城市，大概车程要3个小时。然后今天天气真的不错，应该有32、33度。看，人还蛮多的。 其实厄瓜多尔的海岸线，我觉得啦，算是南美洲很漂亮的，最漂亮的。然后这里，马纳玉省，再过去一点就是 Puerto Lopez， 那边
大概离这里1个小时到 Puerto Lopez， 是一个很可以赏金的地方。每年都有很多人到 Puerto Lopez 去赏金鱼。然后那边有一个 Isla de Plata， 之前我也有去过。下次十几年前去了，但下次也会找个机会带大家去那边看看。这里除了海边有餐厅可以吃饭外，外面也有很多餐厅，还有 hotel。如果想要在这里过夜，对，可以。然后也有地方可以让你冲洗，有很多卖泳衣的地方。这个是这个欧龙小村庄的状况。 带大家来看看，这里蛮安全的，其实。但是今天没有看到很多外国游客。以前的话有很多外国游客，今天比较少。这应该是他们的中央教堂。 这里的路不是很好。像这些啊，都是 hostel。这里是餐厅。 有些是晚上才会营业，这里晚上夜生活应该也是蛮有趣的。这里中央教堂，
欧隆小镇的中央教堂。走，我们继续看。Bachos House， 这应该也是 hostel 一个旅馆，外面插了很多国旗。如果大家有机会来厄瓜多尔，一定要来这里走一走，在往南的方向是蒙塔尼达，蒙塔尼达也是一个很有名的海边，那边可以冲浪，很多外国人都会来这里去冲浪，去蒙塔尼达冲浪。这里也是一家 hotel。来买椰子汁，这里椰子蛮好喝的。un coco ya， 1块钱一颗，冰的。看它。¿De dónde es coco? Manaví. Gracias. Pinta coco. Coco sin heladito los cocos, heladito, adora los cocos, adora. Coco helado, coco sin heladito los cocos, heladito. Adora los cocos, a $1 los cocos, coco helado, coco sin helado. A $1 los cocos, a $1. Wow. Coco helado, coco sin helado. A $1. 等一下喝完再走，然后这个还给他，因为里面的肉可以利用coco的果肉，不然我也不知道丢哪。coco喝完了，还给他。Gracias。一颗1块钱美金，30多块台币。走，我们继续走。这个卖冰淇淋，这些都是餐厅，在海边的餐厅。这应该是酒吧或是餐厅。哇，这里有好几家餐厅，蛮多选择吃的，但是都是很多都是海鲜。然后这个是
hotel hostal，这里全都是 hostal。看看这里是什么 Cargadores, audífonos, cables.？Gracias。这里是餐厅，全部都是海鲜。Mundo Mariscos。一只大螃蟹。哇，漂亮哦！香蕉、炸香蕉，还有ceviche。¿Qué cuesta maduro? $1 con queso. Ya, 买一个炸的香蕉吃。Ese ceviche de Barbacoa. ah ya， 这个是用那种香蕉馅，然后里面包鱼的。Y quiero sí maduro con queso. ¿Mayonesa? No, solo queso. En chino. Sí. ¿Qué dice en chino? Estaba diciendo No, yo estoy presentando de qué son, qué ceviche es y maduro, así. Ya, $1, ¿no? sí. Ya, ok. Gracias. Gracias a ustedes. Aquí, 还不错。Bueno, chao.
今天的影片就到这里，希望大家会喜欢。如果大家有机会来厄瓜多尔，一定要来这里活动，这个蛮漂亮的海滩。如果大家喜欢我的影片，请订阅、点赞、加分享，我会更这样才有支持我拍出更好的影片。那今天就到这里了，好，再见，拜拜。